Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré tedolor sáte cúkuriya, e breaking news. 2024 Jun lóti 2025 salor February foijjonto Borma Arkanottú Bangladec aái dhokaisi boni giyé dé 40% Rohingya ókkole token ókkol faiyé UNHCR registrationor ofisor torfóttu. Lekin 60% Rohingya ókkole nofade ítarare aiyér dé haftar, ortó aiyér dé háliya roibar din lóti tarare UNHCR torfóttu token ókkol dibolla buliyóre UNHCR or staff ókkol, ortó UNHCR or partner or insán ókkol, BTRC r staff ókkol Rohingya refugee r góre góre zaiyóre token ókkol baribó, zetarár ar egana guccí ókkol atrafot zaiyóre sára loiyé. Lekin honó uggúa mazí wagérare onora uggúa tikka nodibá. Iín honó mazír ham noó. Lekin onora fottí uggúa Rohingya bái boin ókkol, onora egana guccí ókkol asó dé, egana guccí góror atrafot zaiyóre UNHCR or BTRC r staff ókkolor torfóttu zaiyóre hétara onorare token ókkol baribó dé. Lekin mazí ókkole dahá dibó dé. Lekin mazí ókkole onora gúc ókkol nodibá. Iín honó mazí ókkole e onorare iín lalsi diyóre onorattú tiañ ókkol háibo. Kemfor hodún mazí ókkole goloti gorár zoriya aziya onora etodin foijjonto reconor token ókkol nofóde. Hodún hodún bolok mazí ókkole tiañ loiyóre e hodún hodún furan manúic ókkolore ar hodún e decór hodún gorib fóir miskin ókkolor e Bangladecór Borma Arkanottú noiya aigiyé goi hoiyóre bahana iftiyar diyóre ítara dahá diyé, ziyánor zoriya BTRC r staff ókkole sini fariyóre tara fori wafes giyé buliyóre añáráre zanai, ziyán Oktombor 31 tarikká UNHCR or registration complete gorí giyé hoil. Lekin yíanoré añára investigation gorí baade añára UNHCR or ar donors ókkolore rabata goijjí, ziyán UNHCR e añáráre zanail. Lekin foroborti añára ítarare evidence or sáte tuli dewar fore UNHCR torfóttu yíanoré hakikot buliyóre hoiyé. Lekin UNHCR torfóttu manúic aittolla uore át asé dé yíano zanaiyé. Ziyánor modde Rohingya bái boin ókkolore onorare token ókkol dibó. Onora BTRC r staff ókkol tákede tákile ar onora zigín in safety security camp or modde nái hoiyóre baire zaiyóre toitta foran basaibólla sára loiyé, onorare request gora zadde, onora camp ot aiyóre onora token ókkol loibá goi, ar onorattú camp ot táka foribó. Camp or baire zaiyóre tákede tákile añára token nofai, en hoilé foroborti fir yíanor onora nizor goloti nize óiba dé. Lekin mazí ókkolore onora tiañ nodibólla onorare beggúne request gora zar. UNHCR or ham óilde free. UNHCR torfóttu hon, UNHCR e honikkattú tiañ nolo. UNHCR e free service de dé. Ziyánore UNHCR ore bidecór dhoóñr dhoóñr bolola dec ókkole tiañ ókkol de refugee re modot goríbolla buli. Ziyánor zoriya UNHCR torfóttu free service de dé.